Manu chokon pa nai na? Eki ba, eki ba, eki ba ko nai na? Ahi jabo, ahi jabo, ahi jabo. Oh, ho, ho, ho. Sabi etu dikhibo pari ase, etu Tizit town te ase de. Ekta gari ekta accident hoina ase, pickup ekta giri na ase. Kuntu ekta views olop na pongchi na ekta out church la osor te ase. So etia moikhan janibo, manu jokhom paise pa nai, manu murise mora nai, etu bi dikhibo paribo. Aro etu gari tu kot la ase, Assam la na Nagaland la ase, etu bi moikhan janibo. Hoina, apni khan opor te moi ekta video banai ase de, sabi. Bishi manu jama hoina ase, bishi manu yate ahi kena ase. Bishi deri hoise hoile bi, kina ena girise, ki hoise, etia moikhan sob janibo, etia sabo. Sabi, bishi kiba dukh hwa nai de. Olop te nala te ja nai, niche te olop pa ja nai. Ekta kunba horu jaga te ekta ke ere stop hoina ase, niche te phasi na ase. Niche ke jai tu manu bishi jokhom pao thaka na, sabi tu hoile bi jokhom sokhom tu pa nai koise de, guys. Aro manu ke laga lagi kiba kibi eku hwa nai. Tai niche girise koise naki, dusra khan logot laga laga bi nohoi. Sabi, gari tu olop solop bi bia hoise, bishi tu bia hwa nai. Eku jokhom pa nai na? Jokhom pa nai na? Oh, driver para girai dise. Oho. Age te bishi gorom gorom hunise ro, gari jokhom paise, ena ena ase na. To olop update ase, manu jokhom sokhom paise naki, kiba kiba hoise naki saisile. Manu tu Isor morom para manu jokhom sokhom tu eku pa nai, hoile bi ekta ena girise. Sai mane etu kobo mon jai aro, ajikali eman jani ase, gari cholai ase alak jaga te. Aji eku manu jokhom pa nai, Isor morom para eku nohoi. Hoile aman misa pani khai kena alak jaga te man ena nochola lage. Aro gari chola tu ekta hisab para chola lage. Eta manu ke lagile ki hoi thaka la, manu jokhom paile ki hoi thaka la. Oh. Guys, sabi pura etu gari para uthai dibole ase. Eta man kina kina uthai ase etu sabo de. Chalo, chalo, taniu, taniu, taniu. Ahi jao, ahi jao, ahi jao, ahi jao, ahi jao. Oh, ho, ho, ho. Oh, ho, ho. Aru, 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 tanibi. Jara gira ase yate. Aiya. Niche olop dip ase, jara ki hoi thaka la. Yate bamboo ke rukha la ase yate. Sabi, etia moikhan gari uthai di ase. Dangor gari ekta ahina lusi para tani kena uthai di ase. Ena gari giri na ase koa ba ki ase na, koina moikhan ena update kuri jala ase. Etu video bana la meaning tu etia ami khan bi ekta hisab pa thakibo lage na. Misa pani khai kena gari nochola lage. Manu ke jokhom pai dibo, manu ke lagai dibo, dari ase. Aro bishi ekta hisab pa thakibo lage de, koina ami khan opor ekta pohonchai dia la ase de etu video tu. Na, hoi, jokhom sokhom tu eku pa nai hoise, guys. Hoile bi ekta, ami khan bi janibo lage. Town te gari chola tu, bahar chola tu, khushi khushi manu chola lage. Aji manu eku jokhom pa nai hoile bi next aro ahi din nimite manu jokhom paile digdari ase, life jaile khotom ase, manu ghor lagai le digdari hobo. Driver khan bi ekta hisab pa cholabo nimite koina ekta video ena banai di ase. To location Tizit town te ase, age te khan views bi olop napongja jaga ekta out church la osor te ase. Etu karne apni khan opor te video ena banai di ase. To hoise video to etia nishina manu jokhom pa manu kiba kiba hoise koile to video bishi lamba hoi thaka la etu karne apni khan opor te short video ena ekbar update kura ase koa nishina ekjon jon ke pohonchai dia nishina. Etu karne court hoile bi ekta hisab pa berai de koina moi driver khan te bi etu bishi kobole mon jai ase. Aji hoi eku jokhom pa nai, tai niju nisha pani khai kena cholai kena na giri jala ase. Aro ahi din nimite ekta hisab pa thakibo nimite sob ke koi dia ase. Etu karne Tizit town te thakise de aji la tu etu karne. Aro gari tu yate lai ase, Tizit town lai ase, dusra jaga pa aha la nohoi, aman Naga manu lai ase de koina apni khan opor te moi eman update tu janai dia ase.